Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Juancho y hoy vamos a hacer nuestro primer video de slime de nuestro kit de Elmer's Explosión Solar. ¿Quieren abrirlo? No lo escucho. Bueno, creo que lo vamos a abrir. Wow, miren lo que tenemos aquí, un activador mágico. Wow, miren lo que tenemos por aquí, un pegante transparente Elmer's. Wow, miren lo que tenemos por aquí, un pegante de Elmer's naranja. Wow, miren lo que tenemos de último, un pegante dorado de Elmer's. Y estos son los materiales para hacer nuestro slime. Miren lo que tenemos aquí, un platico de leoncito y un palito para revolver. ¿Cuál pegante van a decir de aquí? Díganos en los comentarios. En este caso yo elegí naranja. Lo primero que vamos a hacer es echar un poquito de pegante. Esta es la cantidad que yo le quise echar y ustedes vean cómo le van a echar en casa. Y el segundo paso es echar un poquito de activador. Yo solo le voy a echar una copadita, pero ustedes verán cuántas copaditas le van a echar. Bueno, la vamos a echar. Y el tercer paso es revolver. Si ven que no le está quedando, le echan un poquito más de activador. Revolviendo. Si se quedó en el palito es porque ya está listo. Y amarras con las manos. Y amasas hasta que te quede. Y así nos quedó. Bueno, gracias por verme. Denle like a este video y suscríbanse. Adiós.